Biz bugün Gece Ajansı'nda eni konu değerlendireceğiz. Değerlendirmelerini rica edeceğim. Trump'ın son açıklamalarını yine Cumhurbaşkanı'nı övdü. En son yanılmıyorsam 7 Ocak'ta demişti ki benim çok iyi bir dostum. Güngör Bey hatırlar mısınız? Evet. Erdoğan çok zeki bir adam ve benim iyi bir dostum demişti. Suriye konusunda da onunla anlaşabileceğimi düşünüyorum gibi. 7 Ocak'ta yaptığı bir açıklaması vardı. Ve gazeteci Güngör Yavuz Aslan bizimle birlikte. Güngör Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk, Bu arada merhaba. başka konuklarımız da olacak. Evet. Dakikalar sonra takdim edeceğim sizlere. Nasılsınız? İyiyim, teşekkürler. Tabii gündem yoğun. Yoğun, evet. Her an, her dakika değişiyor. Plansız bir şekilde Netanyahu'nun ABD ziyareti. Özellikle manşet ilk defa Türkiye konusunda Trump'tan ve Siyonist İsrail'den açıklamalar geldi, bu kadar net. Değerlendireceğiz. Gündem çok hızlı. Bence hızlıca değerlendirelim. Yani böyle Evet. her dakika bizim için çok kıymetli şu anda. Merak ediyorum o cümleler ne demek? Nereye varmak istiyor? Bir haritayı rica edebilir miyim arkadaşlar? O bizim Suriye haritamızı artık ezberledik hepimiz. Suriye haritasını aldık. Hani neden Suriye haritası demeyin? Çünkü hani Türkiye ile bu konuda da anlaşabileceğine dair açıklamaları var. Şöyle söyleyeyim. Benim hep sorum, siz de artık Evet. biliyorsunuz. Bir manşet sizce o yaklaşık 1 saatlik işte 50 dakikalık açıklamasının böyle en can alıcı Türkiye ile ilgili olan kısmı sizin için hangisiydi? Arabuluculuk. Trump'tan daha iyi arabulucu olur mu? Yani ziyaretin birçok başlığı var. Bana göre bu ziyaretin 2 başlığı var. İran ve Suriye. İran başlığını ileride değerlendireceğiz. Şöyle dedi mesela, Erdoğan adında bir adamla oldukça iyi ilişkilerimiz var. Onu seviyorum, o da beni seviyor. Bu da medyayı çıldırtıyor dedi. Trump'ın sözü değil mi? Trump'ın sözünden Orada bahsediyorum. Netanyahu, Türkiye ile ilişkin bir sorununuz varsa bunu çözebilirim. Netanyahu ile tabii ki bu konuşmasında, yani bir arada oluşundan bahsediyorum. Türkiye ve liderleriyle iyi bir ilişkim var diye. Ya aslında o 50 dakikalık konuşmanın şöyle bir 3-4 dakikasını Türkiye'ye överek geçirir desek herhalde yanlış olmaz. şimdi ilk defa Trump göreve geldiğinden itibaren bu kadar geniş bir basın toplantısı yaptı. Netanyahu çok detay verdi. İran, Çin, gümrük, Türkiye, Suriye alt alta koydu. Afganistan'a kadar gitti. İlk defa. Hatta orada Ulusal Güvenlik Danışmanı'nda çok söze girdiğini gördük. Ana manşetimiz olan Trump'ın Erdoğan'ı övmesi, önceki açıklamalarında atıfta bulunması, Evet. Türkiye'nin çok güçlü bir lideri. Ama orada Netanyahu'ya kapalı kapıları ardında konuştuklarına gündeme getirmek dedi. Erdoğan'la dedi. Bir sorunun varsa ben çözerim. İzninizle bir hatırlatabilir Evet, miyim ne tabii, dediklerini? tabii. Şimdi hani bütün seyircilerimizin sanki Trump'ın açıklamalarının her birine vakıfmış gibi düşünmeyelim. Hani ekranlarını şu an açanlar ya Evet. ne oldu, Trump nerede konuştu demesin. Biz bir hemen o konuya bir el atalım istiyorum. Şimdi Netanyahu ile bir araya gelecekti biliyorsunuz. Orada Beyaz Saray'da bir görüşmesi oldu. Gazetecilerle, hani az sayıda gazeteciyle de bir soru cevap yapıldı. Ve oradaki bir sorun üzerine de aslında hani Suriye üzerinden, Türkiye ile ilgili bir sorun üzerine de Trump hem Türkiye'yi baktığınızda hem Türkiye'nin Suriye ile bulunduğu noktayı ve bir yandan da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı övdü. Söylediğim gibi 7 Ocak'ta da benzer cümleler sarf etmişti. Mesela o cümlelerinden birkaçını iletmek isterim sizlere. Şöyle dedi Netanyahu'ya, Türkiye ile ilgili yaşadığınız her türlü sorunu çözebilirim. Çok önemli. Erdoğan çetin birisi, çok zeki, hiç kimsenin yapamadığını yaptı, hakkını vermek lazım dedi. Ve devam etti, Türkiye'yi tebrik ettim. Kimsenin yapamadığını yaptınız, Suriye'yi ele geçirdiniz dedim. Farklı isimlerle yaptınız ama başardınız dedim. Erdoğan hayır ben böyle bir şey yapmadım dedi. Evet sendin ama yapacak bir şey yok dedim. Suriye konusunda da söylediğiniz gibi aslında hani burada da böyle önemli açıklamalar yaptı ki 7 Ocak'taki açıklamasında da yine Suriye konusunda Şimdi ABD şöyle algılıyor. benzer cümleler sarf Suriye'deki etmişti. yeni dönemi, yani iktidarın devrilmesi, yani daha doğrusu juntanın ana nedeni Türkiye'nin oldu. Yani bugün Suriye yöneten ekibe ve Suriye Milli Ordusu'na, yani Esad karşıtı meşru, teröre bulaşmamış unsurlara Türkiye'nin açıktan destek vermesi sonucu Esad'ın devrildiğini ve Şam'da artık Türkiye'nin etkili olduğunu düşünüyor. Aslında ABD kendi kafasına göre düşünüyor. Neden? O da ülkelerde böyle operasyonlar yapıyor. İktidarları deviriyor ve herkesin. Ama Sayın Erdoğan burada yeni Suriye gerçekliği üzerinden, daha doğrusu Türkiye bir strateji oluşturdu. Ve 100. günündeyiz. Trump'ın iktidarı, özür dilerim. Trump'ın 2 ayı geçti. 3. ayına gidiyor. Ve 8 Aralık'tan bu yana da Suriye'de iktidarın değiştiği bir süreç. Aslında birbirine paralel gitti. Yeni durumda Türkiye çok avantaj elde etti. Ama apar topar bu Türkiye başlığını ve Trump'a arabuluculuk teklifi, yani bize arabulucu
Trump'tan daha iyi demesinin nedeni Suriye sahasındaki gelişmelerle. Bakın biz daha Şam'la yeni Suriye yönetimiyle Türkiye hiçbir anlaşma imzalamadı. Sadece karşılıklı ziyaretlerimiz var. İmza atılmadı. Ne ticarette, ne savunmada, ne başka bir alanda atmadık. Olası bunların hazırlıkları yapıyor ve yakında Türkiye ve Şam arasında bir güvenlik anlaşması imzalanacak. Şu anda Suriye Arap Cumhuriyeti Devleti ile olan anlaşmamız Adana Mutabakatı. Yani Baba Hafız Esad zamanında 1998'de yapılan. Şimdi Suriye burada bir Siyonist İsrail Suriye üzerinde bir öne alma yapıyor. Trump'a diyor ki aslında bu ara buluculuk adı altında Türkiye diyor işte burada gösterdiğiniz T-4 üssü bu çok dillendiriliyor ama ben bunun kısa bir süre içinde olmayacağını düşünüyorum. Başka bölgeleri Türkiye'nin üst kurması, Suriye ordusunu eğitmesi, Suriye ordusunun güçlenmesi ve yeni Suriye'ye destek vermesi. Bu da burada Esad ordusu gibi değil, güçlü bir Suriye ordusu olması, hele Türkiye'nin desteğini alan İsrail için adeta bölgedeki bu yıkıcı etkisini ve saldırganlığını önleyecek bir durum. İstediği gibi bu bölgeye giremeyecek, istediği gibi Şam ve etrafını vuramayacak, istediği gibi Palmira'ya, T-4 üssünü vuramayacak. Bunu arabuluculuk derken Erdoğan'ı durdur diyor. Bu ben söylüyorum. Yani bu görüşmede Netanyahu'nun arzusu bu yöndeydi. Kapalı kapılar ardında orada yoktum, odada yoktum. Ama aynen eminim bunu diyorsunuz. Erdoğan'ı durdur. Bakın bu bir aydır Tel Aviv'de yazılıyor. Eski Mossad şefi, eski asker, bakanlar, siyasetçi, Netanyahu'nun partisinden isimler Türkiye, Suriye'ye yerleşiyor, üsler kuracak. Bu Türkiye, İsrail için çok olumsuz bir durum. Bugün asıl manşette şu Netanyahu'nun dedi. Türkiye ile çatışmak istemiyoruz. Bir yandan da hani hep şey diyoruz ya, o çanta kelimesi çok artık böyle hepimizin kullandığı, gazetecilerin çantasında ne var? Sizin de çok sık söylediği. Evet. Çantasını almayı arzu ettiği şey Türkiye konusunda Trump'ın desteğiydi. Yani özetle belli ki alamayacak değil mi? Yani şimdi bu Trump, açıklamalardan sonra hele yani ki benim dostum... Trump şimdi Erdoğan'ı arayacak, telefon edecek. Netanyahu geldi bana ağladı. Biraz Suriye'de yavaşla. Karşısındaki isim Recep Tayyip Erdoğan. Yani bizim literatürde böyle bir şey yok. Yani ben bunu örnek olarak veriyorum. Türkiye'nin ilk önce bakın izleyicilerimize biraz bu Netanyahu Trump'tan daha çok bir reali söyleyeyim. Türkiye İsrail'i rahatsız eden nokta da bu. 911 kilometre sınır güvenliğini sağlamaya çalışıyor ilk önce. Zaten Suriye'de askeri olarak bulunmamızın nedeni o. İkincisi terörsüz bir Türkiye gibi terörsüz bir Suriye. Sadece PKK değil. DAEŞ bileşenleri ve diğer devlet dışı aktör, şiddet ve terör hiçbirinin olmasını istemiyor. Şu anda Şam ve Ankara arasında yapılan bu. İsrail, Türkiye'nin kendi güvenliği için attığı adımları kendine bir tehdit görüyor. Yani Türkiye askerlerini Şam'a kadar indirip İsrail'le savaşmak gibi bir isteği ya da bir stratejisi yok. Ana teması artık Türkiye'ye gelen tehditlerin sonlandırılıp güvenli bir Suriye olması ve Suriye'nin iyi bir ordusu olması. İşte bakın bu başlık onu rahatsız ediyor. Güçlü bir Suriye ordusunu Türkiye kuracak diyor. Evet. Kendisi asker göndermese eğitecek, donatacak, SİHA verecek, İHA verecek. Biz Esad ordusunda olduğu gibi Şam'a, burayı istediğimiz gibi saldırmayacak. Hatta ben söyledim. Apar topar Golan'dan çıkıp Hermon Dağı'na kadar gelmenin nedeni Şam'ın toparlanması süresinde bir oldu bittiyle bunu yapmak istediler. Eğer Suriye ordusu güçlü olsaydı buralara giremezlerdi. Kayıp verirlerdi, çatışmak zorunda kalırlardı. Şimdi daha büyük, o sözde arzu mevcut için daha büyük saldırıları, hedefleri olduğu için diyor ki Türkiye bir satranç oyuncusu gibi sahada adımlar atıyor. Bu bizim zor durumda bırakır. Yani Suriye'ye saldıramayız diyor. Gitti apar topar Netanyahu Trump'tan yardım istedi. Yalnız Trump orada bu benim fikrim, Trump'ın Türkiye'yi övmesi sıradan bir şey değil. Netanyahu'nun yüzüne karşı. Burada biraz